Shalom ras mejuah-juah man Mamre GBKP. Kita bertemu kembali i bas kita mempersiapken renungen guna mengikuti PA Mamre si ilakoken kita i bas inganta sekalak-sekalak. Mari kerina Mamre kekelengen kami bas Tuhan, ula kita si tading-tading i bas perenungen Kata Dibata enda cukup penting mengubah caranta nggeluh semakin baik i adep-adepen Dibata. Kekelengen kami kerina, sope denga ipeseh kami renungen enda. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami tetap, Tuhan, i adep-adepenNdu. Pimpin kami selalu kuasa ras kebenaren Kata Dibata si banci ipeseh kami. KesahNdu si Badia si njamin ras nemani kami. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amin. Kekelengen kami kam kerina Mamre, Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Mamre enda, erpalasken Kolose pasal 3 ayat 12 seh ku bas ayat 17. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Kam anak-anak Dibata, kam ikelengi dingen ipilih Dibata jadi sikerajangenNa. E maka pakekenlah paken ate mekuah, mehuli, rukur meteruk, lemah lembut, dingen sabar. Ola kam pergelut dingen sialem-alemen salah adi kitik ukurndu ibahan kalak. Kam harus sialem-alemen salah bagi Tuhan enggo ngalemi salahndu. Janah i babo si e kerina harus kam sikeleng-kelengen, sebab keleng ate mpersadaken kerinana alu serta. Dame si ibereken Kristus i bas pusuhndu min si ngajari kam i bas erbahan keputusen-keputusenndu, sebab guna dame me kam ipilih Dibata jadi sada kula, e maka ngataken bujurlah. Kata Kristus si dem alu kinibayaken nggeluh min bas pusuh peratenndu. Siajar-ajarenlah kam alu kepentaren, endekenlah masmur, ende-enden pujin ras ende-enden pertendin. Rendelah muji Dibata dingen ngataken bujur i bas ukurndu. Dage ntah kai gia ibahanndu subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Cibarendam Kata Dibata si ipeseh kami sebagai palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Mamre enda, alu tema Dame Kristus si ngajari kam erbahan keputusen. Salam mejuah-juah man kerina Mamre, i ja pe kam ringan. Dengan semangat, keyakinan, sukacita, kemalemen ate, mari sibangkitkan semangat untuk ikut merenungkan firman Tuhan. Karena i bas kita erlajar sipakeken Kata Dibata i bas kegeluhenta, la lit rugina Mamre, untungna nari nge ngenca dat i bas Tuhan. Adi kita nggeluh i bas Tuhan, la pernah kita dirugikan. Tapi kalau kita hidup di dalam dunia ini, kita jauh dari Tuhan, kegeluhenta e pasti tidak akan membawa dame. Tema Mamreta enda, dame Kristus si ngajari kam erbahan keputusen. I bas kita ndalani geluhta enda, sering kita bertemu dengan hal-hal si membutuhkan sada keputusen si tepat, si erbahan keputusenta e la mengecewaken, la erbanca kita mbiar, la erbanca kita hancur, la erbanca kita bene i bas kegeluhenta i adep-adepen Tuhan. Tapi sada keputusen si tepat, sada keputusen si fokus i bas mbuat sada keputusen e tidak terletak di mana kemampuan kita yang berkehendak, tapi keputusen si tepat banci silakoken ras sidalanken erkiteken pusuhta dame. Kalau pikiran kita kacau, hati kita hancur, hati kita tidak tenang, keputusan itu pun akan mempengaruhi uga enda dampak daripada jiwa raga yang tidak benar akan mengambil keputusan juga tidak benar. Mungkin secara umum kita melihat. Tapi arah bahan PA Mamre enda, uga kita banci mereken sada keputusen i bas sada-sada hal i bas kegeluhenta ketika kita memperoleh damai yang berasal dari Tuhan Yesus Kristus si ngerajai ras ngaturken kerina kegeluhenta. Seh maka keputusen e bukan terletak pada kemampuan dan keinginan kita, tapi di dalam tubuh, roh, dan jiwa kita ada damai yang Yesus berikan bagi kita guna mereken sada hal si erbanca kita membuat keputusen i bas kegeluhenta. Terdauhen Mamre kita akan melihat erpalasken Kata Dibata enda. Jadi adi erpalasken kitab Kolose pasal 3, tentu Dibata ngajari kita. Dibata membukaken sada paradigma baru i bas kegeluhenta. Si pertama i jenda itekanken uga kegeluhenta ras Dibata e, tentu kerina kita enggo ipilih dan kita memiliki hak istimewa i adep-adepen Dibata. E me kapen si perlu hak istimewa kita ini sipakeken i bas kegeluhenta, tandana kita sikerajangen Dibata, e me kap lit biak-biak i bas kegeluhenta, e me kap perkuah, mehuli, rukur meteruk, lemah lembut, dingen sabar. Ini kita peroleh bukan dari kemampuan kita, tapi hak istimewata ibereken Dibata karena kam ras aku enggo ipilih Dibata. Tandana kita enggo ipilih Dibata, kita harus makeken hasil pemilihan itu rikutken kapasitasta si enggo ibereken Dibata, kemampuanta untuk menunjukkan kegeluhen si mbaru i bas Tuhan, e la banci lang harus kita praktekkan. E maka tole adi sioge i bas ayat 13, kai harus silakoken kita i bas kegeluhenta selaku kalak si enggo ipilih? Lit ibereken Tuhan gegehta. E me kap lit ibereken Tuhan sebagai modal untuk melakukan satu hal yang Tuhan tuntut di dalam kehidupan kita, di dalam perilakuta. E me kap ayat 13 nina, kita enda nggeluh sebagai orang-orang pilihan, la kal kepeken gampang kita megelut. Adi kalak pergelut perpusuh nina kalak Karo, ula kita gampang megelut. Si la bagi ukur e pe kita menumbuhkan enda aura-aura positif di dalam caranta berpikir. Ula kai pe enda erbanca kitik ukurta. Hidup jangan terlalu baperan nina kin jaman si genduari. Dikit-dikit kita baper, padahal si tuhuna labo bagi kai si ukurken kita ndai si terjadi. Tapi kita butuh mengeluarkan energi positif i bas kegeluhenta, baik cara pandangta, caranta megi, bage pe encibalken perukuren. Bagem kepeken senjata yang sudah Tuhan berikan sebagai anak Dibata, sekerajangen Dibata, kita enda si enggo iserapken Dibata i bas kegeluhenta. Selain daripada ula kita jadi kalak pergelut, nggak usah perlu kita mengira-ngira perbahanen kalak si la payo siakap. Ula kita erelem-elem, jangan pendendam. Tapi orang pilihan Tuhan adalah jiwa-jiwa yang sangat terbuka dalam sebuah pengampunan. E harus tetap lit i bas kita. Sebab kai dasarna maka perlu enda lit bas kita, Mamre? Erkiteken kita leben enggo iampuni Tuhan. Hidup kita sudah lebih dahulu ialemi Dibata kerina salah dosanta. Erpalasken fakta kehidupan itulah ituntut kita i bas ayat 14, kerina kita harus nggeluh sikeleng-kelengen. Hidup dalam kasih adalah dasar yang kuat untuk bertumbuh berkembang, apalagi kekelengenta enda bersumber dari keleng ate Dibata si enggo ialoken kita, si perlu ka sipraktekken i bas kegeluhenta. Enda me si mbabai dame sejahtera, enda me si erbanca kita ngasup ngelakoken kai si iarapken Dibata i bas kegeluhenta. Jadi adi e silakoken, kai ulihna man banta? Ayat 15 nina, dame si ibereken Kristus i bas pusuhndu min, si ngajari kam gelah banci kam bayak i bas makeken pusuhndu, pengeranandu, pemikirenndu, i bas kata-katandu ras kerina kegeluhenndu. E maka jangan lupa bersyukur ras ngataken bujur man Tuhan i bas kerina tahap demi tahap kehidupan yang boleh kita lakukan dan jalani i bas kegeluhenta kerina. E maka tole kai ka harus silakoken? Ayat 16 kembali diingatkan man banta. Kata Kristuslah tetap dem i bas pusuhndu sebagai pengajaren, sebagai pembelajaren, si ngajari kam nggeluh siajar-ajaren, si erbahanca kam ngasup nggeluh sikeleng-kelengen, si erbahanca kam ngasup memuji Tuhan i bas kegeluhenndu, baik i bas keadaan suka duka kehidupan si inanami kita nggeluh i bas doni enda. Kata Kristus si erbanca kita bayak i bas kai pe, erbahanca kita tidak habis akal untuk berbuat baik, tapi selalu baru Tuhan anugerahkan i bas kegeluhenta. E maka i bas ayat 17 ikataken i jenda, kai pe si ilakoken kita i bas doni enda, baik i bas ngerana, erpikir, i bas kita ncibalken rananta, kerina bahan e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujurlah man Dibata Bapa arah Ia. Enda kata penutup i bas ayat 17. Jadi kerina enda si iangkatken erpalasken bahan PA Mamre enda, mbabai kita kerina Mamre, tolak ukur kita untuk banci mbereken sada keputusen i bas kerina situasi kegeluhen si hadapi kita erkite-kiteken persadanta ras Kristus. Ulih persadan ras Kristus ndai selain dame, tapi kita diberikan hikmat untuk bisa melakukan satu hal agar keputusan yang kita ambil itu tidak pernah salah dan gagal. Enda lit identikna ras situasita paksa si genduari. Mbaru denga kal kita dung ngelakoken pemilihan calon pertua diaken i bas sektor. Tentu secara finalna kari bulan Juni enda ilakoken i tengah-tengah runggunta. Tanggal waktuna itentuken i bas inganta masing-masing. Tapi kekelengen kami, guna menentuken pertua diaken i tengah-tengah runggunta dari calon si ipilih kita genduari, ula sempat si ipilih kita e erbahanca pagi kerina kai si enggo ipercayakenndu man kalak si ipilihndu, kam ka pagi erbahanca la ia ngasup ndahiken dahin e. Kita ka pagi erbahanca tondel ukurna i bas ia ngaloken dahin si enggo enda idahiken ntah pe idalankenna selaku kai si enggo ipilih kita arah dahin pertua diaken man orang-orang pilihan kita. Jadi kai si ipilih kita, kerina enda lit dasarna. Labo sipilih kalak gelah ncurnaken Dibata, tapi kita memilih calon pertua diaken gelah reh mbarna Berita Si Meriah e arah pendahin calon pertua diaken si ipilih kita. Jadi guna banci mbereken keputusan dari apa yang sudah kita lakukan, jangan pernah sesali keputusen si enggo berekenndu, sebab tek kami keputusen e pasti totokenndu, pasti arapkenndu si mehuli si terjadi i tengah-tengah gerejanta enda. E maka ke depanna pe bage, kenca pagi enggo itangkuhken pertua diaken e, tanggung jawabta dahinta tidak selesai. Tapi tanggung jawab ras dahinta lako banci mendukung ia, natang-natang ia, bahkan mendoakan mereka. Gelahna kerina pertua diaken GBKP i japa pe pagi ia melayani, mereka kuat, mereka tersemangati, mereka terdorong oleh kehadiran jemaat si enggo mpercayaken dahin e man bana kerina. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre enda, lit dua si menjadi diskusinta. Ogeken kami poin pertama. Turiken pengangkanta kerna dame Kristus si ngajari muat keputusen i bas pemilihen pertua ras diaken. I bas kita ikut i bas pemilihen pertua ras diaken, kerina enda labo serba dadaken. Tapi lit prosesna, tahap sosialisasi, tahap pembekalan, kerina enda ipertegas ku tengah-tengah runggunta. Ilayasi kerina gelahna i bas kita ersikap memilih enda, la kita meros i bas nentuken si erdahin i tengah-tengah peken anggur Tuhan. Jadi i bas pengangkanta kerna dame Kristus si ngajari kita e, pasti ketika kita menentukan pilihan kita, menentuken si erdahin i tengah-tengah peken anggur Dibata enda, selain daripada doa kita, ada kerinduan kita bahwa orang yang kita pilih itu labo enda kerina melulu kacamatanta memilih ia, tapi i bas kita menentukan pilihan, mbelin je cara Dibata erdahin arah kita, arah pemetehta, arah pengalamenta, arah kita mereken waktu ras arah sumbangen pikiren ras kegeluhenta, mbelin je cara Tuhan bekerja. E maka sitentuken pilihenta, ise si menjadi calon serayan i bas inganta kerinana. E maka poin si peduaken. Kenca enggo terpilih serayan Tuhan e me pertua ras diaken i tengah-tengah gerejanta, harusna sidukung ia i bas ndahiken dahin Tuhan, payo kal. Adi lit pertua diaken si enggo terpilih e la tutus ndahiken dahin sebagai serayan Tuhan, uga pendapatta kai si harusna ibahan Mamre? Tentu melala nge si jumpai uga ketutusen serayan Tuhan. Tapi bukan berarti kalak si la tutus e erbahanca enda langsung diponis, i-judge, disingkirkan, dihakimi hidupnya. Tapi manusia pernah gagal, manusia pernah kecewa terhadap apa yang dia pilih. Tapi e kerina kembali kita mengembalikan uga kedaulatan Allah untuk ngerunggui masalah si jumpai kita adi kune lit i bas inganta si bagenda rupana. Kai harus silakoken? Kata si rehna i bas Kristus nari, si dem alu kepentaren, si dem alu keleng ate, enda me si babai untuk menegur dan membimbing dia kembali, agar dia menjalankan tugasna sebagaimana tugas panggilen si enggo ibereken man bana. Alu dem keleng ateta kita ngerana arah perbahanen si mehuli guna mpersingeti ia. Labo si rawa-rawai, labo si cakapken, labo si bunuh karakterna. Kalau ada kita temui hal yang demikian, kepentaren si rehna i bas Dibata nari e me caranta untuk ndungi masalah. Adi e silakoken, dame si rehna i bas Kristus nari me sikerajangenta guna ngelayasi si la erlayas e jadi tembe dungna silakoken. Enda me si banci bereken kami sebagai bahan PA Mamre minggu enda. Mari tole sisempurnakan. Selamat mengikuti PA Mamre man bandu kerina kekelengen kami. Ras kita ertoto. Ngataken bujur kami lit kesempaten guna ngorati katandu sebagai bahan PA Mamre minggu enda. Ajari kal kami kerina i bas kekurangen kami, Tuhan, gelah i bas muat sada keputusen Mamre GBKP menjadi contoh guna mbabai anak jabuna, mbabai perpulungen ni Tuhan. Segala sesuatu dalam sebuah keputusan bukan dasarna keegoisan ras pe kepentingan pribadi, tapi dame Kristus erkuasa i bas ukurta kerina. Jadilah bage, sempurnaken Tuhan kai si iperluken kita. I bas Kristus enda pengarapenta. Amin.